chẳng đập bay bầm lái ở việc khai tới chia bị dột hà tha present continuous tense hay bằng cao tới chia tùm rung sầm núa bóng ôn còn tại tiên to be đặt nơi bị một subject nè đặt nơi bị một subject và top pi subject máu cứ verb ing thua mà đá hay present ba cái rìa sắp na để trời cả bọt cam bóng ôn pra và top pi verb ing hay và top máu cứ question mark to be nơi khang đám ở tại to be nơi khang đám subject hay riêng tam một đáp nâng báo cứ chia bây giờ question đại pra trong present continuous is Danny coming to stay with us next week nè is Danny coming to stay with us next week trong áo bồn khởi ta is nên cái áo chúng ta verb to be nơi nông và pet này cái giả sắp cứ miền tại em is á đại pra trong present continuous thân Danny đấy cái áo chúng ta subject nè subject hay coming đấy cái áo chúng ta verb ing nè is Danny coming to stay with us next week miền này tham mấy bao bồn bạn ta Danny nâng dân phải thành nâng nè nâng mau sạ nơi chỉ mùi dưỡng nơi sắp đã cày rứ Jesus đây bong bồn primary area ở sang play bạn không theo nick chìm yok present progressive rồi có dân tràn tay vậy tha present continuous thân đó nè chân không present progressive rồi có present continuous thân đấy cứ chiaประโยคมุ้ยหรือก็จีเคลียร์มุ้ยหรือก็จีประเภทในการละเกียรศัพท์มุ้ยได้บังคับปีสกรรมพิบได้เวกำปงการลางอุตธา she is reading a book เนียงกำปงแต่อ่านสิบเพอนะมีในทศกรรมพิบบวิคือ progressive คือกำปงแต่ตำนานการล้างก็เอาชมว่า present continuous he is speaking to public quát cầm pung này dễ từ căn xa thiên đại chuẩn chẳng cứ chia sẻ cảm phiệp mỗi đại việt cầm pung tại progress xíu cứ cầm pung tại tầm nào cả ok tạo bóng ôn mà cho đo lâm xa về pin tại mà đón ta tá cái prai dạng mệt bạn chẳng present continuous rồi có present progressive chẳng tùm rong bao vía cứ ọt khóc niaประมาณ tế tùm rong bao vía positive negative hay năng interrogative bạn chẳng tùm rong sầm rạp positive nó cứ subject plus to be plus verb ing plus object plus object này cứ đôi khi ông bị chỉ tràn lơ tràn xa hay tha cả pra object này nó không tùm rong muối nó pe đài cái giả sập nó bị trời cả bọt cam sầm rạp cái giả sập từng lại na đài pum trời cả bọt cam dương on ai đã object bàn đây bạn hay mũi tiếp bị chia tha to be cái này nè cứ non present continuous thân ban tại am is are nè am is are am nó cái prai chỉ mùi nâng I hay is prai chỉ mùi nâng he she it are prai chỉ mùi nâng you we theyឬក៏ subject ដែលជា plural អានឹងគឺយើងប្រើ to be អញ្ចឹង subject plus to be គឺខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតថា to be គឺ am is are ហើយ verb ing គឺបងប្អូននឹងដឹងថា verb ing គឺអីខ្លះតោះបងប្អូនមកមើលឧទាហរណ៍ថា the Royal Hotel's manager is friendly speaking the international guest ណា the Royal Hotel's manager is speaking ណា is friendly speaking to ណាដាក់ to មួយទៀតណា to the international guest បងប្អូន time to មួយទៀតណាដោយសារខ្ញុំភ្លេចណាអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចបងប្អូនបាទអ្នកគ្រប់គ្រងសន្តាគារ Royal ហ្នឹងគឺកំពុងនិយាយស្វាគមន៍រាក់ទាក់ណា friendly speaking ប្រែថាកំពុងនិយាយយ៉ាងរាក់ទាក់ឬក៏និយាយស្វាគមន៍ទៅកាន់ភ្ញៀវអន្តរជាតិ international guest មានប្រែថាភ្ញៀវអន្តរជាតិចឹងបងប្អូនក៏លេខមកមើលទម្រង់របស់វា The Royal Hotel's manager នេះក៏ឲ្យឈ្មោះថា subject ហើយ to be របស់វាគឺអីគេ is ណា to be របស់វាគឺ is ហើយ verb ing របស់វាគឺអីគេ speaking ណា speaking គឺជា verb ing អញ្ចឹងគឺប្រធានសន្តាគារ Royal គាត់កំពុងមានការថ្លែងសន្ទរកថានឹងទៅកាន់ភ្ញៀវអន្តរជាតិណាបាទបន្តមកទៀតបងប្អូនបាទមួយទៀត she is writing articles on different topics ណា she is writing articles on different topics មានន័យថាគាត់នឹងគឺកំពុងសរសេរណា she is writing ណាគាត់កំពុងសរសេរនៅអត្ថបទណានៅអត្ថបទនៅលើប្រធានបទផ្សេងពីគ្នាអញ្
chẳng sự cam phép bọc cốt cứ miền này tham mấy is progressing sự cam phép bọc cốt cứ cầm pung tầm nải cá rồi có cầm pung bẩn tỏ ná she is writing articles on different topic quát cầm pung sờ xây nó at the bot nó lời bật thiên nó bọc same này bạn chẳng cứ is này cứ ao chung verb to be writing này cứ chỉ verb ing biết đa bảo vía mau pi w o i t e đó tập về prai cho mùi nông present continuous thân tới chiều writing time ing mà nó she is writing the articles on different topics bạn và to mà tiết bằng ôm lại he is reading various kinds of books nè he is reading various kinds of books quát cầm pung tại an sự phơi bậc phết xem bị khné very xứng prai tháp xem khai nó bậc phết nó bậc phết xem sự phơi xem bị khné bạn chẳng bao bồn khơi to be is nè he is máu hay reading verb ing máu he is reading various kinds of book bạn toàn đấy bao bồn bạn và toàn mà tiền bao bồn bạn chụp búa chụp lại tivi này cứ dân present continuous ở trong tầm rung negative nè tầm rung negative form chẳng tầm rung không negative cứ cái subject plus to be nè subject nó cứ sắm đảo từ lời verb are you we they he she it ấy những nè subject plus to be plus not rồi có and nó cứ chỉ tầm rung short form nè plus not rồi có and plus verb ing hay plus object mà chẳng subject plus to be nè subject plus to be plus not go and plus t verb ing plus object nên cái ao mua thaประโยค negative គឺសំដៅទៅលើប្រយោគបដិសេធណាបងប្អូនបាទបងប្អូនមកមើលឧទាហរណ៍ទៅយល់ជាងណាឧទាហរណ៍ថា our teachers are not teaching us ណា our teachers are not teaching us គ្រូបង្រៀនរបស់ពួកយើងហ្នឹងគឺមិនកំពុងបង្រៀនយើងទេណា are not teaching us chẳngបងប្អូនក៏លេខមកមើលឧទាហរណ៍ហ្នឹងបងប្អូននឹងដឹងថាតើមួយណាគឺជា subject មួយណាគឺជា verb to be ហើយមួយណាជាបដិសេធមួយណាជា verb ing ហើយមួយណាជា object our teachers គេឲ្យឈ្មោះថាជា subject មានន័យថាប្រធានបងប្អូនដឹងហើយថាប្រធានមិនមែនសម្រាប់លើប្រធានថ្នាក់អីណាបងប្អូនប្រធានគឺមានន័យថាម្ចាស់នៃប្រយោគណាម្ចាស់នៃប្រយោគខ្ញុំកំពុងនិយាយទៅកាន់បងប្អូនខ្ញុំនឹងក៏ឲ្យឈ្មោះថាប្រធានណាកំពុងនិយាយគឺជា verb ing ណាចឹង our teacher គ្រូរបស់ពួកយើង are not នេះគឺជា verb to be ហើយដែលបានយើងប្រើ ដោយសារ teachers ហ្នឹងវាជា plural subject ប្រធានមកវាជាពហុវចនៈហើយយើងដាក់ not មកបើយើងអត់ចង់ដាក់ not ជាទម្រង់វែងយើងដាក់ short form aren't ហើយ apostrophe t មកណា our teacher aren't teaching us ណាគ្រូរបស់ពួកយើងគឺមិនបង្រៀនមិនកំពុងបង្រៀនពួកយើងទេបាទតោះណាបាទមួយទៀត she isn't ណាអានេះគឺជាប្រយោគnegative ហើយជា short form she isn't drinking coffee ណា she isn't drinking coffee គាត់នឹងគឺមិនកំពុងញ៉ាំកាហ្វេទេណា she isn't drinking coffee គាត់នឹងមិនកំពុងញ៉ាំកាហ្វេទេអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញ isn't drinking isn't ហ្នឹងគឺជាប្រយោគបដិសេធហើយ drinking ជា verb ing ណា she isn't drinking coffee គាត់មិនកំពុងញ៉ាំកាហ្វេទេបាទមួយទៀត she isn't going for shopping in this market ណា she isn't going for shopping in this market គាត់នឹងគឺមិនណាគាត់នឹងមិនអានេះប្រយោគនេះគឺជាប្រយោគ continuous tense ក៏ប៉ុន្តែយើងបង្ហាញពី future expression ណាមានន័យថាសំនួនវោហារបង្ហាញពីអនាគតណាអញ្ចឹង she isn't going for shopping in this market នាងនឹងមិនណានឹងមិនទៅដើរហាងនៅក្នុងផ្សារនឹងទេមានន័យថានាងអត់ដើរទៅនឹងមិនទៅដើរហាងទៅទិញអីវ៉ៃអវ៉ាន់នៅក្នុងហាងណានៅផ្សារនឹងទេបាទអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញ she ជា subject ហើយ isn't គឺជា verbជា verb to be ណា isn't ហើយ going ជា verb ing បាទអូខេបន្តមកទៀតណាទម្រង់ទី3គឺជាទម្រង់ questions ណាបងប្អូនទម្រង់ questions
question ហ្នឹងគឺទី1គឺប្រើ to be ហើយ plus subject plus verb ing plus object plus question mark to be នៅក្នុងប្រយោគ present continuous tense ខ្ញុំតែងពន្យល់បងប្អូនហើយថាគឺជាការសំដៅទៅលើ am is are ណា am is are ហ្នឹងគឺជាប្រយោគ to be ហើយបូកជាមួយនឹង subject បូកជាមួយនឹង verb ing បូកជាមួយនឹង object បូកជាមួយនឹង question mark អញ្ចឹងដើម្បីបំលែងឲ្យវាคล้ายទៅជាប្រយោគហៅថា present continuous tense ហើយបង្កើតទៅជាទម្រង់សំណួរបងប្អូនគ្រាន់តែទាញ to be ដាក់នៅពីមុខ subject ណាដាក់នៅពីមុខ subject បន្ទាប់ពី subject មកគឺ verb ing ធម្មតាហើយប្រសិនបើកិរិយាសព្ទណាដែលត្រូវការបត់កម្មបងប្អូនប្រើបន្ទាប់ពី verb ing ហើយបន្ទាប់មកគឺ question mark to be នៅខាងដើមឲ្យតែ to be នៅខាងដើម subject ហើយរៀបតាមលំដាប់នឹងមកគឺជាប្រយោគ question ដែលប្រើក្នុង present continuous tense បងប្អូនមកមើលឧទាហរណ៍ណាឧទាហរណ៍ថា is Danny coming to stay with us next week ណា is Danny coming to stay with us next week ចាំបងប្អូនឃើញថា is នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា verb to be នៅក្នុងប្រភេទនៃកិរិយាសព្ទគឺមានតែ am is are ដែលប្រើក្នុង present continuous tense Danny នេះគេឲ្យឈ្មោះថា subject ណា subject ហើយ coming នេះគេឲ្យឈ្មោះថា verb ing ណា is Danny coming to stay with us next week មានន័យថាម៉េចបងប្អូនបាទតើ Danny នឹងយើងប្រែថានឹងណានឹងមកស្នាក់នៅជាមួយយើងនៅសប្តាហ៍ក្រោយឬឃើញ question mark ទេបងប្អូនតើ Danny នឹងមករស់នៅជាមួយយើងនៅសប្តាហ៍ក្រោយឬបាទអាហ្នឹងគឺជាប្រយោគ question ហើយបាទមួយទៀត are you coming to our home are you coming to our home ប្រែថាម៉េចតើអ្នកណានឹងមកកាន់ផ្ទះរបស់ពួកយើងឬ are you coming to our home តើអ្នកនឹងមកកាន់គេហដ្ឋានឬក៏ផ្ទះរបស់ពួកយើងឬបាទមួយទៀត are you watching cricket on television ណា are you watching cricket on television មានន័យថាម៉េចបងប្អូនតើអ្នកនឹងទស្សនាបាទនឹងទស្សនាប្រភេទកីឡា cricket របស់គេប្រភេទកីឡា on television នៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ឬណា are you watching cricket on television តើអ្នកឯងកំពុងមើលយើងមិនប្រែថាហ្នឹងដែរតែអ្នកឯងកំពុងមើលកីឡា cricket នៅតាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ឬអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញ to be នៅខាងដើមណា subject គឺ you watching នេះជា verb ing ហើយ cricket នេះគឺជា object ហើយបន្ទាប់មកគឺ question mark អត់មានអីពិបាកឲ្យបងប្អូនចាំទម្រង់បងប្អូនរៀនបង្កើតទៅជាសំណួរណា are you watching cricket on television បាទមួយទៀត are you listening to radio ណា are you listening to radio តើអ្នកកំពុងតែស្ដាប់វិទ្យុឬ are you listening to radio តើអ្នកកំពុងស្ដាប់វិទ្យុឬអញ្ចឹង radio នេះគឺជាប្រភេទនៃ listening to ណាស្ដាប់អីស្ដាប់នៅវិទ្យុជា object R នេះគេឲ្យឈ្មោះថា to be U នេះគេឲ្យឈ្មោះថា subject listening គឺជា verb ing to radio គឺវិទ្យុ are you listening to radio តើអ្នកកំពុងតែស្ដាប់វិទ្យុឬហើយ question mark មកសង្ឃឹមថាបងប្អូនយល់ហើយបងប្អូនអាចរៀនបង្កើតចាំទម្រង់ហើយរៀនបង្កើតអូខេដូច្នេះប្រយោគ present continuous tense មានប្រមាណប៉ុណ្ណឹងសង្ឃឹមថាបានជាប្រយោជន៍សម្រាប់បងប្អូនអ្នកសិក្សានៅមេរៀនភាសាអង់គ្លេសបាទបាយបាយជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតបាយបាយបាទ